Halleluiah. I vekpi in ding suak lai vet ni in ah, media te ready le tuni a kong kigin Lai Siangtho simna nei in, tua khit tak ciangin ah tu kik pan ni. Ai le guai, a mai-a pen senpi dia. Isaiah 53 a neu 5 pan 6 mah tawh i muh leh a kituakin simkhawm ni ei leh. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eima san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Joma sunga pen, a zoma pen ah, Joma a lian 10 neu 9 pan 10 sim lai ni ei. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. I simkhiat Topa. Halleluiah. I vekpi in tu kik ni ei. In tuni in ah hih bangin ah hun manpha khat ka ngah man nakpi takin ah lungdam ing cih a masa in ah hong gen nuam ing. In tuni pen Topan thupha hong pia in ah, nute ni ma a nipi kal hi ci ciat se maw? Nute ni ma a nipi kal hi in ah, tuni pen a diakdiak in ah May kha a dinga a kal masa zong hi in, in May kha pen bel, leitung a ding ngaihsun leng thu tuamtuam zong a pian theih mawh loh laitak hi in, ahi zongin ah Topan eite hong kem in, guai, i nuntakna khawng ngaihsun lehang, ni khat khawng, ni nih khawng Pasian ompihna om lo hileh, hih leitung pen a hamsa mahmah, a nawngkai mahmah, a buaihuai mahmah ding hi napi in, setkan khat nangawn zong hong nusia het lo a, hong kem Pasian hanga tuni-a May kha nipi kal masa ni-a hih laitakah eite hong kaikhawm kik pen Pasian hoihsa ngiat ding ei. Halleluiah. Halleluiah. Nungkum khawnga i man luite khawng a tuamtuam ka check kik leh, tu nipi khawng bang i phawk bang tam ci ni. Ahi zongin ah Topa in tuate khempeuh pen ama geelna sungah na khempeuh a koih a paisa vive hi in, ahi zongin ah i Topa i ompihna sungah eite in bang le bang le i nuntakna pen ei a hi lo in Topa in hong geelsakna tawh tuni-ah amah phat thei in ah, tuni-ah Pasian hoihna teci pang thei in ah, la bang hoih taka sa thei in cih khawng ngaihsun leng, i Pasian in hong kepna pen thupi sa ngiat ding ei. Amen. Amen. Liaukap in teci hong pang, tha ngah mahmah ing. Citizenship ngah cih khawng zong ei pilna tawh hong kipia ding leh, tua bang mawkmawk ah hong kipia ziau namte hi lo hi. A mikang veve, gamdanga a suak ahi phial zongin, a mikang veve hih laitakah hong pai-a a phi ngiatngiatte a kiphisakna mun hi maw? A hiang tua kawmkah ei khawng in ngah i cih tak ciang, i san thupha, i hamphatnate tuattuat ngaihsunsun, simsim leng nisimin i sim ding pen a bei thei lo Topa hehpihna hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah i phatna late khawng zong guai, den bang peuhmah zaknop lua kisa in hi luapluap zawzen mah tawh. Hong tha ngah peuhmah kai ve. Lai cih ciang, khuai-a cih ciang, tua dan luapluap zong pai hun om zel ding e. A hiauhiau ang pai hun zong om ding. Bang hang hiam cih leh hihte khempeuh pen Pasian hong hehpihna tawh sin thei, sa thei, Amah phat thei cih pen Topa hang bek hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian pen nisimin a hoih mahmah ahih manin ah tuni in ah denai Lai Siangtho simna tang nihte i lungngaih tak ciangin tuni in ah kong kigin, i thulu dingin ah bang kiging ka hiam cih leh Jesu hangin i hamphatna cih. Media ten ready uh leh tua hong lahsak le uh cin maw. In Jesu hangin i hamphatna i cih tawh kizui in ah thuguk khawng in ah ensuk zatzat leng ut hi hang. Hi in ah hih Jesu hanga hamphatna sungah in na en vo. Siang dektak ei. In Jesu hanga i hamphatna sungah khatna ah hehpihna, Topa hangin ah Jesu hang hehpihna a ngahte hi hang. Maw, hehpihna ngah hi hang. A nihna ah mawhmaisakna ngah hi hang, Jesu hang hi. A thumna ah gupkhiatna hong pia liuliau hi. Halleluiah. Jesu hang hi tuate. Gupkhiatna hong pia liuliau hi. Tua ciangin ah a lina ah mithak hong suaksak. Mithak suahna hong pia. A thak liklek a hong bawl. Maw, mithak a hong bawl. Tua ciangin ah a ngana ah dik kisakna hong ngahsak. Topan dikna hong pia. Midik lo kimlai hong diksak ci ni. Dik kisakna hong ngahsak. A gukna ah gamluahza hong pia hi. Hih teng pen a Lai Siangtho tawh enkhawm nuam hi hang. Hih thuguk sung et tak ciangin ah Jesu hang bekbekin i sim ding hamphatna thuguk bek hi lo in ah tam cihtakin tam hi. Na sim ding nisimin sim lecin Jesu hanga i ngah pen tawm vet lo hi. Ni khat in ah i dik huih them cilik nangawn Jesu hang hi ei guai. Halleluiah. Hih a tang leklek theite nangawn Jesu hang hi ei. I kam kan lala nangawn Jesu hang hi ei. I pai lanlan, i dian lanlan, i tuan lanlan nangawn Jesu hang hi ei tuate khempeuh. Jesu hangin i ngah tampi tak om hi. Nisialin Jesu hang bekbek in ah i hamphatna lian hi. Sani ni in ah, nidim in ah teci hong pang in ah. Meh an, an ka huan in ah, ka an huan pen, ka mei pen a sumit khin dan ka kingaihsun in ah, ka huan mah ka pai in ka huan ka et leh, huan a ka din leh, a lam hong ging ziah zong kuang khuang ngeingai in ah, a tua kua hi ti dia zaizai aw ai ka ci ci. Ham ziahziah, ham ziahziah, ham ziahziah, tua ciang a man zong naisa pian le a gimnam khat ka zak tak ciang a bang ci ei e ci-in ah kong ka hon leh innsung khempeuh khimkhua na zing khin ta hi ci. Innsung khempeuh meikhu dimcip ta. Tua teng tawh mah zong Pasian thupha pian pilna ngaih cianga i pilna mah Topan thupha hong piaksak veve. Tua a lamte phiuhkhia ziau hi sei maw? A kulala teng phiuhkhia ziau. Tua a phiuhkhiat khit tak cianga a lam om nawn lo. Palikte a kuzaza ka za hi-in ah, a hiang lut lo bilbel ci ven, tua zong thu khat a hamphatna hi maw? Palikte a kuzaza zong ka za ci. Tua tawh kizom mah in ah tua bang teng tawh, khatvei ka zatang tang khat ka nek ding bek pen ka khut kua ka tang nga bang bak ding ka koih cih khawng e. Hihte khempeuh ngaihsun lehang Pasian hang hi kei leh ei le ei a kisusual mang thei ve ti pawl ah. Ei le ei a kipalkha mang thei, ei le ei Mikangte pau le a kisuihsaih mawkmawk thei hi ing ei tua laitakah. Zatang khawng ne khialin ei le ei a kithat mah a kisuak thei te pawl maw? Tua Topa hong kepna, Pasian hong kepna vive hih laitakah Jesu hangah i ngah thupha tuate hi. Halleluiah. A olno ahi lel ding a, tua meikang khawng tuamtuamte pen a piang thei mah hi e. Penglam in bel lamdang a sak mahmahte sungah hihte pawl a pai ve. Penglam in khualzin in ah, a khualzinna penglam pen ka thulu a, a thupi mah pai nai lo, gentehna kha pan ta ka hi maw? Penglam pen khualzin ci. Khualzin in ah, a khualzinna mi tawh kituak. Mi tawh kituak in ah, Penglam, no khua thuthak bang om hia a cih leh, thuthak lua bangmah om khol kei ei. Misi khat bel om ven maw ci ci. Misi khat bel om ven maw ci. A lawm tawh, a tua, a misi zong thuthak hi pah lo ding maw bang ci. A cih leh aman, ken misi khawng bel thuthak sa khol ken, kei thuthak sihte bel mei khawng mah kang pampam hen lai leh bel tua thuthak sa ing a cih dan a mah tawh. Mei kang pampam khawng pen penglam in thuthak a tuat bek ahi ve. Ei a dinga lauhuai mah hi-in aman thuthak tuah khawng bek a tuat, misi khawng thuthak a tuat vet lo aman. I gen nopna tuni-in ah patau kangmei cih khawng, ei le ei kisukkhialhna cih khawng, inn sungah lum in ah pawlkhat bang meikang in ah ka lup khakte bang lum ahih ciangah, meikang in lum ahih ciangah khimsem, khimsem, khimsem in kihal lum kha cih khawng om e. Ahi zongin ah nidim in hong teci pan mah bangin Topa Jesu hangin i ngah hamphatna tuate hi. Hong suaktasak Topa khutbetna tawh pahtawi dih ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Zatang nekkhialh nading pan, patau kangmei panah hong honkhia Topa pen eite adingin hih laitakah hong hehpihna hang tawh i ngah hamphatnate hi cih tua gen nuam ing. A khatna ah hih laitakah i muh mah bangin ah Jesu hanga i ngah hamphatna pen hehpihna ngah hanga, tua hehpihna pen Timote nihna a lian 2, a lian 2 a neu 1, a neu 9 pan 10 ah cin mi maw. Ina Timote nihna a lian 2 a neu 9 pan 10 ah bang ci hiam cih leh, eite sepzawhna hang hi loin ama ngimna sa bang le a dikna hangin Pasian in eite honkhia in ama mi dingin a hong sam hi. Pasian in leitung a pian ma pekin Khrist Jesu tungtawnin tua dikna a hong piak hi a ci. 10na en leng, tuhun ciangin eite honpa Khrist Jesu tungtawnin a dikna hong langsak ta hi. Tua Jesu in sihna beisaka lungdamna thu hangin sih nawn lohna thu a hong kilangsak hi. Halleluiah. Hih i hamphatna pen, hehpihna pen lei pian ma pekpek panin ah Pasian in mite khial ding hi, mite mawh ding hi, siatna sungah tung ding uh hi, kei hong langpang ding hi, kei a dingin a nungta nawn lo ding hi, cih a muh khitsa hi napi in ah Jesu pen tua teng panin hong hon ding, a tan dingin hih laitakah hehpihna tawh Jesu hong paisak na hi hi. Halleluiah. Pasian hong hehpihna lian mahmah hi. Hong hehpih lo hileh guai, kei khat veivei ngaihsun kai ve. Leitung mihingte pen hehpih dingin kei bang mi ka hehpih theih lohna pen ama nuntak zia tawh kei zong gina lo napi ing, a mihing nuntak zia tawh en kha pahpah ka hih ciang hehpih lo kha thei zel e. Ci ni. Ei zong tua dan Pasian hong en leh hong nak hehpih lo dih ven. I nisim nuntakna ah khatvei le mi phat zel hang ei, khatvei le gensia zel hang ei, i phatsak i gensiat tam zaw hi mai. Mi hehpih theih ding vet a kiom lo ahi ve. Hong kihu hong kipanpih le zong sawt panpih theih ding a kiom vet lo eite pen. Hong panpihte a dinga bangci a hoih lo, a sia, a gina lo kisuak tawntung. Pasian in tua tawh zingvai hong hawmin hong khen ding hileh Jesu hong pai lo ding hi. Jesu hong pai ngei lo ding hi. Jesu leitung hong sik nading a hang om lo hi. Nisiar in eima deih teltawmna tawh nungta in gamtangin, nisiar in eima i zia bangin kalsuan in ah, nisiar in Pasian heh nading vive tawh a nungta tawntungte hi hang. I nuntakna cinvom ciam mahmah zong hoihna om lo. Isaiah sungah bangci, mihingte i hoih penpenna pen bangci, Pasian muhna ah belpuan sia san kihhuai zaw hi ci liang ahi ve. Tuni in ah i hoih pen nangawn zong Pasian muhna ah hoih lo lai ci lehang, Pasian maipha ngah dingin kua teng i kilamen mawk diam? Kei zong kilamen lo hing. Tu zingsang Sunday school ah Hang Kam in ah hong dot bang hiam cih leh, ei mahmah, a kei mahmah a kipat siate mahmah nangawn hong ki-en leh, minam dangte, biakna dangte in ei khawng bang hangin hong bel a hong zuan mawk ding ahi hiam? A cih pen thupi sa ing. Kei hong ki-en hileh i pawlpi hong kilut lo ding hi. Nang hong ki-en leh zong hong lut beek lo ding uh hi. Mi hoih khat zong om lo hi hang, kei zong hoih lo hi. A yang kua ki-en? A en kua? Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hangin na khempeuh hoihin, na khempeuh kicingin, na khempeuh in man nei-in, nang mahmah zong man nei, kei mahmah zong man nei, i pawlpi, na pawlpi, Pasian pawlpi in zong man nei pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu kihel lo hileh mite it ding, mite pahtak ding khat zong kiom lo hi. Ahi hangin ah bang, Jesu hang hi tuate khempeuh. Jesu na et tak ciangin ah Gentehna khat gen dih ni. Jesu hang ci ni. Hih laitakah nisial in ah i mawhna, mi gensiatna ci pak mai ni. Phunhatna, gitlohna tuamtuam, mawhna bawlna, zuaukhemna, tualthahna, guihtheih khamtheih siatna zatna, Pasian deih loh nuntak zia, hih teng khempeuh pen ka tawm cih mahmah hi. Hih teng khempeuh nisiala na neih hi. Hih teng khempeuh nisiala i bawl ahi ve. Kei zong peng lo, nang zong peng lo. Ahi zongin ah Jesu in tua nisiala na bawl, Pasian tua nisiala na bawl pen Jesu sungah a banbanin ah a kiguan tak ciangin ah, a banbanin tua teng khempeuh Jesu sungah a kiguan tak ciangin, Jesu sungah om zihziah, Jesu sungah lut ngeingai. Nisiala na mawhna, na selhna, gitlohna khempeuh Jesu sungah a lut a om tak ciangin ah, Pasian in a et tak ciangin ah, tua mawhnate a mu lai hia guai? Tua le kua mu? Jesu. Jesu a muh tak ciangin ah Pasian bang ci? Aw, hih lai-a om Thang Lian Mang ahi zongin ah, aw, hih lai-a om Tungtungte a kipanin, Sia Khai Sangte a kipanin, aw, Sia Pumte a kipanin ah a mawhna khempeuh uh ka mu nawn kei a, Jesu bang, Jesu sisan bek la ka mu mawk a, kom mang ahi a le. Hei, hai ngen mah ci ve maw? Jesu hangin tuni-in ah i nuntakna pen Pasian in hong khelsak in ah, a hehpihna sungah Jesu hangin na mawhna khempeuh, na cin lohna khempeuh kisel khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hang bekbek ahi ve tua pen. En ei sepsa kha mawkmawk e. Nisial a Topa khatvei phat leng hih kisa lua mahmah. Nisial a khatvei sermon khat leng hih kisa lua mahmah. Khatvei gospel pai leng hih kisa lua mahmah. Khatvei cimawhte gentheite huh leng hih kisa lua mahmah. Khatvei praise and worship makaih leng hih kisa lua mahmah. Hi lo, hi lo. Nang hih kisakna pen Pasian a ding hi nai lo hi tuate. Pasian hih a sak pen na mawhna khempeuh kilakhia in Jesu sungah kikoih in, tua Jesu sungah na nuntakna pen Pasian hih a sakna hi pen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng a Topa pia dih ni guai. Tua hi pen tuni-in ah eite sepzawhna hang tawh i thalawh ding hileh hih hehpihna khawng ngah zo lo ding hi hang. Hehpihna hong kipia lo ding hi. Hehpihna i ngahna pen Jesu hangin ah Pasian taza hong san theih nadingin nang hehpih in, leipian ma pekpek panin ah nang pen a itna hong lah nadingin Jesu gawh dingah Pasian a sehsa a koihsa hi mawk hi. Hong itna ahi ve tua. Nang le kei hong itna hi. Ei hoihna, na hoihna tawh vantung gam tung ding hi leng, zingsang tho phet hang lua kisa bang hiam khat i bat hun zong om hi ei guai. Biakinn pai lam kawmkal a phun cih taka kiphun. I mai-a mawtawte khawng diak duak khawng kici thei lai. A paidan man lo khawng kici thei lai. A bang ngak a le khawng kici thei lai. Phunna, hanna, gitlohna, muhdahna khempeuh. Bangci Lai Siangtho sungah mi khat muhdahna tawh na et leh mi that, tual that. Tua ahih manin ah muhdahna tawh kam na pau leh a thatthat, a ban tantan, a ban tantan. Mamang bang phawkin om liang, bantan ziahziah ci. Innkuanpihte sam dinga kithawi inah ka vai khempeuh Tedim ah sum tampi bei khinin senpi lo. Tua pen bel lauakate bel kihua luai ta hi ve. A tua kawmkal lauakate i muhdah mahmah kawmkal a bangci company a sem in i pute in hong hawl sung hawl to nuam lai, heh suak lai tua pen. I zite vai-a innkuanpihte hong nawhtun lei ut kawmkal a i vai khempeuh kizangkung tung khin ta. Tedim ah mui sian la ding ci bang ia. Sum pen i bei ding zah khempeuh kibei khin ta. Palangmang beh a nuak vawt ahi ve, heh lua kisa bang hiam. Kinak heh lua. Tua pen Mamang pen amah a nasepna i makai khat hi vial ahi cia maw. I lungdamna ama gei kigen kha, i hehna ama gei kikhe gen kha, amah pen a ko teng khempeuh makaipi suak ahi cia maw. Ahi cia mamang kei bekbek i kitun. I hehna, i khasiatna khempeuh hih lai makaite bel, lauakate bel kici cia cia man bel bantan ziahziah, bantan ziahziah ci se ve man pen. I pauna in tua kibantan mah suak mawk mah tawh. Mi muhdahna hi ve tua pen. Kei sungah innkuanpih teng tun baih nading ka ut luat mana kei pen mi thatthat tawh kibang mawk kai ve. I gennopna tuate khempeuh tawh Jesu in Pasian thu hong khen dih leh kei nangawn zong hoih lo hi. Ka hoihna khat zom lo hi. Mi a dingin thupha zong suak zo lo heh hi lai ka hi cia maw. I cihnopna tuate khempeuh pen hong hehpih theih nadingin Pasian in Jesu sungah hehpih theihna a koih hi mawk hi guai. Halleluiah. Hehpih theihna itna pen Pasian in na koih in tua hangin ah Jesu hangin eite tuni-in ah hih laitakah a tu pelpal thei hi ve. I suahtakna pen Jesu hangin ah hehpihna tawh hong kipia, Jesu tungtawn ah hong luang, tua hehpihna pen tuni-in a sang hi hang cih a kalkhatna hi. Tua pen Jesu sungah i hamphatna lian mahmah hi. A nihna ah mawhmaisakna ngah hi mawk hi ve. Nang mawh kei mawh, mawh lo cih bang ngei lo. Roma sungah mi khempeuh mawh khin ta ci. Bang hang? Khatpa hangin ah mi khempeuh mawh khin. Tua khatpa kua hi mawk a hia? Adam mah tawh ahi na. Mi khempeuh mawh khin a, tua mawhna thaman in sihna hi. Khat zong peng lo ding ci siset ahi maw. A ca mawh cih taka a mawh. Ahi zongin ah mawh mahmah, khial mahmah ta lehang i mawhna panin ah hong kimaisak theih nadingin ah Efesa a lian 1 a neu 7 sung bang ci hiam cih leh, Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak hi. Halleluiah. Khrist hong sihna hangin ah eite pen i mawhna hong kimaisak in suahtakna hong kipia hilhial na hi mawk ahi ve. Ei thalawh zawhna hang hi guai. Thalawh zo khang. I thalawh theih bel lawmte cih dana hamsiat le pangbet tawh suih cihte pawl in maw. Ei thalawh theih pen in Malaysia khawnga, Korea sai khawnga sem khaten thei mahmah dih ve. Gilo ta buangin a pangbet khawng uk mahmah, tawh suih khawng uk mahmah lai maw, amau pen pang khawng beng giap, tawh khawng sui giap pawl uh hi amau pen. I thalawh theih pen tua khawng tawk hi. Ahi zongin ah hih laitakah Jesu hangin ah eite in bangci nuntakna i ngah theih in ah Jesu hang hong kisuaktasak, Jesu hangin i mawhna hong kimaisak, tua Jesu hangin den a i gengen Jesu sungah i mawhna khempeuh kikoih khin ta. Jesu in tua pen bangci giksa lua kisa in ah Gethsemane huan ah bangci a Pa mai-ah, Pa aw, a hih theih leh hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin ah nangma deih bang hi ta hen. Na mawhna, ka mawhna khempeuh pen tam lua. Jesu in tua pen thuak ngam lo, thuak nuam lo ahi ve. Ahi zong tua teng khempeuh a sem ding ah a Pa i deihna, a Pa i sawlna zui ahih manin ah tua teng a dawn ding Gethsemane huan ah Jesu pen nakpi takin thu ngen a ki-ap hi. Tua dawnna thaman, tua nang le kei mawhna lak thaman in ah amah in singlamteh tung sihna thuak in ah tua teng khempeuh pen hih laitakah i mawhna a mai theih nading ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Kolose a lian 1 neu 13, 14 ah bang ci hiam cih leh, amah in khuamial vangliatna panin eite hong nawhkhia in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua Tapa in eite honkhia in i mawhna hong kimaisak khin ta hi. Halleluiah. Pasian in mawhna i khuamial sung panin ah tua khuamial i vangliatna pan ei hong hawlkhia, hong nawhkhia ci liang ahi ve. Hong nawhkhia in ah a Tapa Jesu sungah hong koih hi ci ahi ve. Tua hong koih tak ciangin ah tua Tapa Jesu hangin ah eite pen bangci hotkhiatna ngah in ah i mawhnate hong kimaisak hi ci ahi guai. Nang le kei mawhmaina pen ei sep thaman tawh mawhmaina a ngah hi lo hiam? Nang sep man, kei sep man hileh i sep manin ah bangmah loh zo lo ding hi. Ahi hangin ah i sep loh tawh tuni-in ah Jesu itna hangin ah Jesu hang tawh tuni-in ah i mawhna a mai ahi hi. A thumna en lehang, gupkhiatna hong kipia. Nang pen Pasian hangin ah hong kihehpih. Nang pen Pasian hangin ah mawhna hong kimaisak. Jesu i sepna hi. Tua khit tak ciangin ah nang pen a kal thumna ah mawh mahmah, khial mahmah ta lecin hong gum teitei hi mawk ahi ve. Hong gum teitei. Guai, hih khawng a bel sangkah in kilai tantan cih khawng, lam kawmkal khawng kivua kei cih khawng om lo ven maw? Naupangte hampha mahmah na hi ve vua. Kei ka neu lai-a ka sang uh le ka khua uh pen bel kongzing kigam lai cianga lam kawmkal hong kivua pahpah. Sang sung khawng kivua zel. Ka ute pen amau gol khinta in sangkah dawn lo ahih ciang kei pen kikhai ka hih ciang uh a, kei ka khah cianga kei hong hu ding om lo. Ahih cianga sun khatkhat bang peuhmah pen a gamla lote kei ve aw, i mel theih teng mah hi lel ve. I sanggam lam teng mah hi lel ve, tua bang zawh thawh ang vuavua teng maw. Ahih ciang sang tuak ni leng, sun sang tuak, sun a an ne a ciah ni leng hong phal lo, na ciah le vuak khat hi lian ahih cianga kei pen gilkial lua kisa sanga cian hi den kei. I nute in lah sang tuak nuam lo le longsa. Amau sang tuak gilvah hong pai kik in. Ei pen amau sang sung mu kei leu a ciah hong sa in hong zong in thu hong sit dikdek hi lai ve. Nang ciah an ne maw? I gilkhua zaw tu lai ei. Hong kizawhthawh mahmah. Hong kivua. Hong kisimmawh ngiat. Tuate khempeuh ka genteh nopna hih laitakah mawh mahmah, khial mahmah. Ahi zongin ah nang na mawh mahmah hangin ah amau zong hong vuavua hi napi in, a nute gen a ta in hong vuavua ci leng bang ci ding uh a nute in ah? Zo ngeina bang ci dia le? I Zomite i lungsim sungah bang ci pak a le guai? Gum veve. Bang ci a vuavua kici peuhmah lo hi ve maw? Hong vua kenteh i nute bang lengla khahsa le nute bang na tawng mang lai veve. Kei ta gilo a nang aw. Nang ta khial zaw inteh, phinphin kei a kivua kenteh cih kha. Ai na. Amau na kitawng mang thei lai ve. I nute in khial ta leng, i pate in khial ta leng, mawh ta leng, gup cih taka hong gum ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah Pasian in khial ta lecin, mawh ta lecin, na siatna tam ta leh tuni-in ah Jesu in ah hong hehpih in Pasian hong gum veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna ta Topa pen i deih guai. Hong gum veve pen Jesu hi ve aw. Hong nak gup hi ven. Satan in hong mawhsak den ahi ve. Zanin tua ci ei, tua ci ei, tua ci gamtat ei, tua ci kampau ei, a gamtatna, a nek a dawn, a paina, a lampi, a khekhap, tua teng, tua teng man thei ing ei. Satan na ci ziahziah tawntung ahi ve. A yang bang ci, Kha Siangtho in ah, Jesu in ah bang ci, Pa kiangah, hi kei ei, hi kei ei. Thukham in mawh ei, hehpihna in hi kei ei, hi kei ei, Jesu hanga ci den kei ei. Amah tua ci kei dihdih lai zang, amah mi dik hi, ka ta hi, mi hoih hi, hong angvan tawntung pen tuni-in ah Jesu hang ahi hi. Halleluiah. Jesu angvanna hangin eite gupna a ngah ahi hi. Tua pen Efesa lian 2 a neu 8 pan 9 bang ci hiam cih leh, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh thu om lo hi. Note upna hang ci. Gupkhiatna pen i thalawh zawhna hileh kei bang peuhmah a hat lo phadeuh, a khan lo phadeuh ka hih ciang thalawh zo lo ding ka ve ken. Nasep khua hat lo ka hih ciang maw, thalawh ding hi leng thalawh zo lo ding. Ahi hangin ah ka thalawh zawh loh mah Jesu in tel ahih ciangah bang ci, ka up ziau ding kal na hi ta ciang ahi ve. Halleluiah. Olma tawh guai. Um ziau leng gupna ngah cih pen biakna dangte in ah olsa lua ahih ciangah sang thei lo leuleu uh ahi ve. Um ziau, um, um hi mai. Up lel dih, up, ko zong ko um ve uh amau ci ahi ve. Ai amau up kua, Jesu hi lo ahih ciang amau ngah lo ahi ve. En Jesu um ih cianga i sep loh hangin a sem khin Jesu in hong pia khin zo. Halleluiah. Jesu hong piakna hangin na upna tawh a ngah i hih manin tuni-in ah i thalawh zaw hi lo, kisialhpih ding khat zong om lo. Hih pen hehpihna na hi. Halleluiah. Hong kihehpih manin ah hotkhiatna, gupkhiatna hong kipia na hi hi. A lina bang hiam cih leh mi thak hong suaksak. Nang pen hong kihehpih khin ta. Pasian ta ding hong kibawl khin ta, gupna hong kipia khin ta. Tuni-in ah mi thak Topa in hong thaksak liklek hi ta. I sunglam pen kamkei bang phial hen o. Ahih kei zongin ah na pua pen kamkei bang phial hen, ka pua pen bel sahang humpi bang hen o, phamawh kei. Kei vom mah bang lel ni. Ahi zongin na sungah tuuno a om ding thupi hi. Halleluiah. Na pua pen bel sahang hi lel hen o, phamawh kei. Ahi zong na sungah tuuno a om ding thupi hi. Halleluiah. Ei pen bangci guai, i pua pen tuuno hi theina, i sung pen bangci, gialbem khawng kisuak thei mawk e maw? Gialbem khawng kisuak, keivom khawng kisuak mawk ahi ve. Tuni-in ah na pua a ut bangbang piang hen. Na sung thupi hi, halleluiah. Na sungah a om thupi hi. I sungah a nungta Jesu Khazih ahih ding thupi penpen hi, halleluiah. Nang bangbang bangbang na pua pawt hen, gial hen, phamawh kei. Na kikawng hen, phamawh kei. Na hapak hen, phamawh kei. Ahi zong na sungah hi a thupi penpen. Na sung kikhel leh na pua in zui ding hi. Ka sung kikhel leh ka pua in zui ding hi. Ka sungah kikhel thei lo manin bangci, ka sepsep ngeite ken tun semsem lai. Ka paipaina mun kei tun paipai lai. Ai na guai. I pua kikhel, i sung kikhel lo ahih cianga i sepsep ngeite i sepna tua hang ahi ve. Ahi hang bangci, i sung kikhel taktak le bangci, ka sepsep ngeite ken tun sem nawn keng. Ai na, ka ut ut ngeite kei tun ut nawn keng. Ka paipai ngeite kei tun pai nawn keng. Na sungah kikhel leh, ka sungah kikhel leh tua pen kizui lo hi. I pua in thu gen lo hi, i sung hi hong makaih tawntung. Halleluiah. Na sung i paipaina a pai na hi ve. Na lei, ka lei, ka kam, na sunga panin hong paikhia hi. A pua panin hong pai lo hi i kamte. Guai, na paupaute uh, ka paupaute, a pua pan hong pai bangbang ahi a leh. I dek khawng a set kithuan tua tua pau bangbang ahi a leh. Dek khawng a kam ka lalan tua tua hong pau ahi a leh. I sung pan hi. I sung kikhel ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Mi thak suak cih tak ciangin ah sung kikhelna hi, sunglam kikhelna hi. Tua ahih manin laitakah sunglam kikhelna, mi thak suahna i cih pen bang hiam cih leh, Korin nihna lian 5 neu 17 i simsimsa mah bangin ah i thubul phah phuh lui mah hi ei. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Mi thak suak. Na pua pen na vun khek thei kei ni teh. Na vun pen na khek nop hangin ah Michael Jackson zong a vun a khek leh buaipih mahmah hi ve. A hauh mahmah hang tampi tak a beih hi ei vun tawh. Zatui tawh kikep kul ahih cianga maw, a vun pen ama pianpih lo ahih cianga, zatui tawh a kep kei leh tua vun mah tawh a buai ding ahih cianga, a tawpna zatui mah ne a, amah le amah a nuntakna a bei mah hi ve. Na pua pen nang thun na khek gawp sawm leh kikhek mawkmawk thei lo hi. Ahi hang na pua pen a ngei bang lel hen o. A ut le kang hen, a ut le vom hen, a ut le gial hen. Na pua hi. Ahi hang na khel ding, ka khel ding bang, i sung hi. I sung i khel leh Topa thupha hong luang ding, Pasian hoihna mu ding, Topan vantung gam nopna zong ngahsak lai ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu tawh i kipawl a, Jesu hangin ah gupna i ngah nak leh i sung a kikhel ding eima tavuan hi vaw guai. Halleluiah. I sunglam i khel nop kei leh pen Pasian in ah khatvei Jesu hong sisak kik nawn lo ding hi. A khel dingin ah Jesu i up kul, Jesu upna i neih kul hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a ngana bang, dik kisakna. Jesu hanga i hamphatna pen dik kisakna, righteousness mah tawh hi na, diktanna, hong kidiksak. Nang dik ci ei, nang hoih ci ei, nang thuman ci ei, nang thupi ci ei, na sia lua cihte pawl e. Dikna hong tangsak. Dikna i tanna pen Korin nihna lian 5:21 en le hang. Korin nihna lian 5:21 ah, Khrist tawh kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midikin, midik i suahna, i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Nang le kei midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khazih pen Pasian in mimawh suaksak hi ci vo guai. Dena i gengen tua i mawhna khempeuh Jesu sungah kithun hi ven. A si mah ke, i mawhna gol lua hi ven. Sihtang mahmah hi ve. Nang mawhna, kei mawhna pen Pasian mai-ah sihtang mawhna vive hi. Thuman vet lohna. Tu nang man lo ve ang, i tate khong pau kisin no, no, no ci lala. No tawh khangkhia pai lo bang ci ding. Oi na. No vive tawh khangkhia pah malam. Thu i man loh dan. I nature mahmah, i pianpih mahmah. A thuman sawm ngiat lo hi ta zen hi ve maw? Thu khang zen no tawh kipan lian hi cianga. I tate tua bang tawh thu mang lo. A thumang lopi mah kuan hong it a guai? Pasian hong it. Pasian hong itna hangin ah i mawhna khempeuh Jesu sungah koih in, tua Jesu in ah i mawhna pua in, na kivuak lua, i mawhna kisat dikdek hi mawk ahi ve. Dena i nekkhawm nekna ngaihsun lehang, eima i thuak ding tanga a sa in thuak in kisat nim kibalzan a sa. A tungah liam loh nading mal khat zong om nawn lo, a vekpi a liam ma tawh kidim. A lu zang pan a khemuk dongah liam ma tawh kidim. Tua kisat zihziahna pen nang le kei mawhna hang na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong tan nadingin liamna tawh a sisan bua zihziah. Guai, Pasian in ah a etnop loh mah dingin kei bang mu ing. I pawlpi ngaihsun pak leng, i Sunday school lai zanlam khawng khat in ah, i Sunday school ah naupangte hong kimawl in hong liam mawk uh ahih ciah si themkhat hong luan bekbek zong nu le pate in ah dawm vet lo mah tawh, nu le pate i pau dan khawngte. Tua pen a sisan a bua zaizai hi nai lo ahi ve. Themcik khat a zul a, a liam a, a si themkhat a luang kiukiau bek. Nu le pate i pau dan khauh mahmah ahi ve. Bang hang hia, bang hang hia kici ziahziah. Sia siamahte bang hang hia kici kei ahi ve. Ngaihsun ni. Pasian in a tapa, a it mahmah a tapa, sisan tampi tak luang, a pumtung khempeuh satzan dikdek, tua Topa in mu ngam mah ding maw guai? Topa in mu ngam mah ding maw? I tate themkhat liam bek zong mu ngam lo a hehsuak liang hi ven. It hi ve hang, khual hi ve hang, hehpih hi ve hang. Tunin Pasian in ah Jesu bangzah takin khual ding, Jesu tungtawn a nang hong it man, kei hong it man a khual mahmah hi ve. Khual min neite in tel vo tua. Khual min neite in tel dih ve. Khual mahmah, hong ki-itna, hong kikhualna, hong kideihsakna. Aina, bang hang hiam cih leh Pasian hong khual mahmah in, ei hong kisat ding, hong kivua ding, hong kituat, hong kicilphih ding khempeuh a tapa Jesu tungah a vekpi a thuaksak mawk ahi ve. Nang le kei bangzah ten Jesu hong it mawk ding? Hong kinak hehpih mahmah hi. Pasian hehpihna i cih pen tua zah dongin ah Topa in nang a mawh kei a mawh pen hong it in, Jesu a luang tawh kikhamin hong tatkhiatna pen tuni-in ah hih laitakah i hamphatna lian mahmah hi. A gukna ah, a tawpna ah, a tawpna ci leng kinuam lel in ci. A tawpna i hamphatna bang, Gamluahza hong kipia hi mawk. Guai, i Mangkang pawlpite in tu ciang dong a uk e, a ke na ci tuan nai sam kei ve. Ei bang a gamluah sawm a lungdam a ko khin ve ang maw taw. A gam a luah sawm hi ve. Hong pia zen lei nuam dan ding. Gamluah i cih tua hi. Muisa muikhan mah tawh ina. Inherit, heirs. Hong kipia. Nang i thalawh ahi lo. Na sep ahi lo. I pate i nute in ah Zogam bang hi leh na na sem, na khol, na khol, na khol, na khol, na khol. Amau bang ci, a nek ngam lo, a tang ngam lo. A cil lum a val khiankhian. Khangluite in bang ci, gongtawl khau khih. A gawl a lutsuk ding nangawn a khaktan, a sia kik vauvau ngam lianga a na khol uh. Van le na, sum le pai, inn le lo khempeuh pen Zomite sungah kibang khang in ah, a tamzaw in zat, ta pasal upa penpente pen gam ci-in ah inn luah in kipia hi. Ahi zongin ah sanggam Sihzangte sungah bel amau, khuanote sung pawlkhat tawh amau ta a tum penpente pia uh maw, ta pasal tum penpente luahsak lai uh. In, ei Zomi a dangten bel ta upa penpente kiluahsak. Hih laitakah gam kipia i cih tak ciangin ah hong kikholsak ei tua teng khempeuh. Na kikhol, na kikhol, na kikhol in tua teng khempeuh pen awlno hilhial taka ei gol cianga ngah piupheu. Topa pawlkhat a huaihamte bang peuhmah naute inntuan in phimbil zang cia, phimbil cia zong inntuanna pia nuam nawn lo lai zaw. Huai khin biubeu hi mai thung ahi. Ahi vang lakin maw? Ahi a pilten bel bang ci? Aw, i nu i pa in tangtawng pek pana ama na khol, na khol ahih ciangin ah cia, a naute in a tuan tak ciangin a khen, a khen, a khen, a khen uh ahi ve. Ahi hang bang ci? Va phual cing lua, lenglah ci liang le khangluiten paunak na, i ute pen hong cing lua leuleu le hong lenglah leuleu amau. Bang hang? Naute hong it lua in ah hong inntuan in a neih hong khen, hong khen ahih cianga innpi ah bangmah cian nawn lo thei e. Tua tak ciang naute in bang ci, kihuai ah innpi et kik kul mawk e. Hih laitakah Pasian in gamluahza hong piak pen bang ci? En leng guai, Rom a lian 8 a neu 17 en le hang. Rom a lian 8 neu 17 ah, eite pen ama ta i hih manin mite adingin a koih thuphate i ngah banah ci ei guai. Mite adingah a kikhol a kikoih thuphate i ngah banah Khrist adingin a koihte zong i ngah khawm lai ding hi ci. Bang hang hiam cihleh Khrist in a thuak mah bangin i thuak nak le amah a minthan mah bangin ei zong i minthang ding hi. Mite adinga Pasian a koih thuphate ei zong hong ngahsak ding hi ci. Gamluahza hi ve tua pen. Deidan om lo. Pasian i koih thupha khempeuh, hamphatna khempeuh pen Jesu in a ngah ding mah bangin upna tawh tuate pen ei hong kipia hi ci ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Jesu hangin na hamphatna, ka hamphatna i tel hiam? I hamphatna, ka hamphatna na tel leh Jesu pen zumpih ngam lah nading khat zong om lo hi. Halleluiah. Jesu na zumpih ngam kei leh, Jesu na daipih ngam kei leh, tuni in na upna, ka upna kisit kik kul ding hi sanggamte. Na awtawt, na diandian, thu ngen ci, i thungetna sungah bang ci? Guai, thu khawng a ngen zote maw, khatvei ciang zetna i kidop ding. Thu khawng ngen zo lo lecin maw, a ngen lo zo lo tata mu ding na hi ve. Thu khawng ngen zo lecin, a ngen zo lo tata mu ding. Lai Siangtho khawng limsim zo pian lecin, a sim zo lo tata mu ding. Hih laitakah biakinn a pongman kikhawm setset lecin, a kikhawm zo lo tata na mitkhang suak dandan ding. Sunday school khawng a kahte khawng a kah zo lo tata, tuate innkuan hong pai leh, tuate innkuan pai lai leh, zak nop hi ve aw, bang hia bang. Leitung mihingte i hih zawh khat om leh i kim i pam mu pahpah hi hang. Pasian in tua bang mu leh hong deidan ding hi. Late sung bang ci? Pasian in mi khempeuh tungah itna kimin nei-in nitangsak guahzusak hi ci le lai ve maw? Ahi na, a um lo mite tung nitangsak lo, guahzusak lo hi lo, Pasian ah zukhawmsak. Tu laitak banah Pasian a langpan mahmah Arab gam sung khawngah ni na tangsak kei na, guah na zusak kei giap le kilawm a ve maw? A zusak hi a guai. Nak zuksak lua kisa guah bek lo. Lei sung pana a piang thei van manpha namgim tuite tui luan a luan luangsak lai ven. Nak thupha piak luai ven. Pasian hong deidan lo. Tuate khempeuh pen Jesu hangin i ngah ding hamphatna hi. Jesu na daihpih ngam nak leh i ngah ding hamphatna khempeuh Topa in hong pia ding na hi hi. Tua pen tuni nuntakna sungah sanggamte, dena i Lai Siangtho simna, i kipat a Lai Siangtho simna mah bangin ah bang hiam cih leh Isaiah sungah bang ci, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin ci liang ahi ve. Lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciat i pai khin hi. Topa in eite khempeuh a mawhnate ama tungah a suan hi. Amah a cih kua le guai? Jesu tungah i mawhna khempeuh suan hi ci. Tua sot manin ah tuni-in ah i hamphatna pen Jesu hanga hamphatna kong gen nam guk teng a ngah ziau hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hanga a ngah hi mawk hi a guai. Roma sung bang ci, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah gen ding, teci pang ding, kam tawh pulak ding ci hi maw? Pasian sihna pan amah hingkiksak zo hi ci-in lungsim sungah upna ci. Pulak ding, um ding. Tua hi leh bang ci, gupna ngah ni uh teh ci ziau hi. Ol peuhmah hi ve. Mite lakah Jesu pen maw, leitung mi khempeuh adingin ah a gum dingin ah si in Pasian thokiksak hi ven. Nang na um maw? Nang zong gum ahi ve leh i cih ziauna in gupna hong pia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Upna pulakna hi. Tua ahih manin laitakah i nuntakna sungah Pasian hong hehpihna pen, Jesu hangin i hamphatna pen hehpihna Topa in hong pia, hong hehpih lo hi leh, hong it lo hi leh vantung zong hawm ding, ni le kha zong om lo ding. Ahi na, ahi na, tuipi zong kang ding, hong it lo hi leh a cih tua hi guai. Hong it lo hi leh leitung a hawmpi suak ding, kimanna khat zong nei lo ding hi ci. Aw, cia hehpihna pen Topa kiang pan hong pai hehpihna, i hamphatna, i hehpihna ngahna hi. A nihna ah i mawhna hong kimaisak ngeungeu hi. Nang mi mawhna na ciapteh a, ken mi mawhna ka ciapteh hang Pasian in na mawhna hong ciaptehsak lo hi. La i sak gamgam det kei bang a le guai. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning i cih gamgam pen. Ahi na. Pasian in na mawhna hong mangngilh lo hi leh bang cih ding? I la themkhat kikhial. Hong mangngilh lo hi lo. Pasian na remember no more hi na. Hong ciaptehsak, hong phawksak nawn kei ning a ci ahi ve. Ahi na. Pasian in na mawhna uh ciamteh ning ci lo. Na mawhna uh ka phawk nawn kei ding hi. Remember no more. Hong phawksak nawn kei ning ci. Pasian in ah hong hehpih manin ah i mawhna hong phawksak nawn lo hi. Gupkhiatna hong pia hi, hamphatna. Mithak hong suaksak liklek hi. Mithak na hih loh hang, thak keng e na cih ciangin, aw lui, kum lui, kum lui tawh kei bel ak lui bang khuangkhuang ta hi ci phial zongin ah Pasian muhna mithak hi hang. Aw, cia bang hi, Jesu hang hamphatna pen bang ci, dik kisakna hong pia hi. Nang mawh nei na kisak hangin Topa in hong diksak hi. Dik ci ei, hoih ci ei, dik ci ei hong cisak hi. A tawpna gamluahza hong pia hi. Tua mah bangin tuni in ah hih tawh kizui in ah thugenteh khat na khat tawh hong khum nuam ing. Jesu pen a daihpih ngam ngiat, a zumpih ngam ngiat, tangval no a min paw lo khat ci ni. A min a kigen lo ahi zongin ah, hih laitakah Presbyterian pastor khat ahi, Donald Grey Barnhouse a kici, mataw, Donald Grey Barnhouse a kici. Amah pen galpi masa hun lai-in ah, galpi sungah Pasian nasem a om hi-in ah, hih Presbyterian te pastor pa hi-in ah, hih Barnhouse pen. Ama tungtawnin ah tangval no khat pen Gal sungah hong piangthak dihdih hi ci. Tua tangvalno pa pen a min kigen lo cihciah inah, pastor pa min bek kigen citciat sa inah. Hih Barnhouse, Pastor Barnhouse i tungtawna tangvalno khat hong pianthak tak cianginah, tua tangvalno pa i ama i sawngphiat chetchiatna ah bang ci hiam cihleh, tun amah piangthak khinta ahih cianga a sawt lo a galpi hong veng ding hi ci. Aman pastor pa gei bang ci hiam cihleh, pastor pa aw, kei pen ciah kik in, America gam ciah kik mawk leng, ko pen mihau innkuan sung pana khangkhia ka hi uh a, ko pen a nuamsa mahmah innkuan sung pana khangkhia ka hih mah bang lawm le gual ka hau a, tua cianginah ciah kik leng ka inn tung leng pen ka ngei bang lel mawk kha leng, bang le bang le ken pen decision khentatna nei khin ka hih manah ciah leng nang tawh ka omkhawm dinga no innah ka om ding hi ci hi ci. No innah om ding. Kei ka inn uah ciah nawn lo ding. Bang hang? Ken Jesu gumpa tanpa sang khin mawk in, kei ciah mawk leng ka lawm ka gual teng tawh kimu ding, ka inn uah nuamtaka om ding, zengkhan ding, ko hau ka hih ciang uh a ken Pasian phawk kik nawn lo ding. Tua hi bang le bang le na inn uah hong om ning ci hi ci. Pastor pan zong diksa, aw, hong om uh. Tua tawh hong ciah uh inah, hong ciah tak cianginah, America hong tun tak cianginah, meileng khawlna buta khatah meileng ngakin hong om tak cianginah, a tua lai munah aman social media ci paninah, mau social khawng na zang khidam thei khanginah, lai kikhak ah a kitheihpih ahih kei leh, a galkap tum ma a, a kitheihpih a lawm ahi tam thei tuan kenginah, nungak khat pen amah tawh kisihsat khin khat om ci ve. Tua pen amah ciah inah tua America gamah mun khatah buta a khawl laitaka tua a lawm ngaihnu tawh kimu kik seisai kha hi ci. A kimuh kik tak ciah a lawmnu in zong lametna tampi tak nei ahih cianga, hai, nang ci nang ciah kik ta maw, lungdam tak hang ei maw taw. Nang kei tawh a kisihsat khin lo ni a maw taw kiteng dinga. Bang hia, kiho suaisuai uh hi ci. A kiho khit tak cianga a lawmpan zong bang ci hiam cihleh, tua nong gen teng pen man mah ei, ka pianthak ma thu hi ci. Tua nong gen teng pen man peuhmah, ka pianthak ma thu hi. A yang ken tuninah ka nuntakna hong uk ding, hong kem ding, ka nuntakna ah a masa penpen ding teel khat nei khin ka hih maninah, tua ka teel pen a nung ka zuih khit loin na dang ka sem kei ding hi. Tua pen tua a nung ka zuih ding pen Jesu hi ci hi ci. Halleluiah. Ka teel ka sep khit loin na sem kei ning. Tua pen nang pen kong teel masak hi nawn lo phot hi. Kong teel nihna, thumna, lina, ngana kithei nai lo. A zong ka teel Jesu a ding na ka sem phot ding hi. A cih ciangah a lawmnu inah phun malmalin paisan vingveng hi ci. Hehta lawmnu, ciampel. Aina, tongciam phuh bang kho lo, suak ve maw. Aina, ciampel. Ciampel ahih cianga amah hen paisan. Tua tak ciangah hih tangval pan bang ci hiam cihleh, aw, hih pen hi ei. Tu-inah kei ka pianthak lam pen kuamah hong thei lo ding cinah, keimah in ka ki-introduce a ka gen kei leh mite inah a ngeina hong sa kha le hoih ken ci ei ci-inah a kimuhpih a khat peuhpeuh tungah, kei maw piangthak inah Jesu pen ken nei hi veng. Kei Jesu gumpa tanpa sang hi veng, kei maw piangthak ci kawikawi ci. Tua teng tawh a tawpna ciangah a lawm sawmte tawh kimu inah, ka lawm sawmte gei hoihten ka gen kei leh ka lawmte in hong telkhial kha leh a ngeina bang hong kai sung kai to le nawngkai deh ciang ci-inah, amau khua tun tak cianginah bang ci hiam cih lawmte tawh kimu ngeingai takpi inah, lawmte in bang ci, a zi nei tawh bang tawh dam ngeingai manah a lawmte inah, aw lawm, nang gal sung pan cidam tang tung kik, lungdamte hang ei, nuamte hang ei maw taw ci-inah, a zuasa tawh in club a pai ni ei, tunin party bawl ni, ko in a bawl ni ei, tunin tua lai bawl ni ei ci-in lawmte in sam ngeingai hi ci. A tawpna ban bang ci hiam cih leh, lawmte aw, nong it nong ngau thei ing. Ahi zong ken ka nuntakna ah nambat khat a ka koih khat om khin ahih manah hih a dangte pen ka sem kei ding hi ci hi ci. A dang sem kei ning. Tua ka koih pen kua hiam cih leh Jesu pen ka nuntakna sung nambat khat koih khin ta hing. Tua ahih manah tua i hong cih loh peuhmah na dang ka sem kei ding hi ci-inah a lawmte in pummatin zu tulin sa tulin a lawmte in zawhthaw bawlin om gawp ahi hangin a man bang ci hiam cih leh, ka nuntakna hong nei pen zu le sa le ka lawm ka gual hi lo a, ka nu ka pa hi lo a, kei hong nei pen Jesu ahih maninah tua Jesu i hong cih lohpi inah na ka sem kei ding hi ci hi ci. Tua mah bangin amah zong tua khentatna tawh hong kalsuanin hong nuntak tak cianginah a tawpna ah A lawm a gualte in taisanin, a lawm a gualte in ah lawmin deih nawn loin crazy. Hai, mi hai, hai ta ci. Nang tei ci lawmlawm. Gina kei tei ci lawmlawm. Khangno hihna khawng hih bang pen na nuntak sawm cih khawng tu. Na khangno hihna khawng ka koih sawm na. Tampi tak lawmte in ah mawhsak, mawhsak, mawhsak in ah taisan lawm khat zong nei nawn lo hi ci. Ahi zongin ah hih tangvalpa in ah bang ci hiam cih leh, ken ka teel Jesu pen kei tawh omkhawm a, tua Jesu pen ka gumpa hi in ah, tua Jesu aw ka zak loh tawh na sem lo ding a, leitungah ka lawm ka gual ka nupa ka tawh ka kikhen zongin ka kikhenpih loh ding ka deih tawntung Jesu om ahih manin ah, tua Jesu adingin ka sih dong ka kalsuan ding hi. Tua Jesu hangin ka hamphatna tampi tak ka tel zaw hi ci-in ah amah in pulak hi ci. Halleluiah. Tuni-in Jesu hangin i hamphatna tampi tak i tel leh i nuntakna sung man hong nei ding hi. Jesu hangin na khempeuh na suplawh ngam leh Jesu hangin hamphatna tampi tak na ngah ding hi. Halleluiah. Jesu hangin i nuntakna bulpi tan lawh leh Jesu hang mah in ah i nuntakna pen i san ding thupha tampi tak vantungah Topa in hong pia lai ding hi. Tua mah i lawm i gualte thupi kei cihna hi kei. Lawm hoih teel ni. Biakinn hong tunpih ding lawm le gual teel ni. Nang Jesu tawh hong kibeihsiatsak ding zawh lawm le gual teel ding hi hang. Halleluiah. Nupite papite i kikholhpih ding teel ding hi hang. Nang peuh hong vak zauzausak ding, mun khempeuh ah mi gina lo bangin hong vak kawikawisak ding mite tawh kikhawl kei in. Lawm hoih teel ni. Jesu i lawm hoih pen koih ding hi hang. Lawm hoih nei lehang, lawm hoih lo 1000 sangin lawm hoih khat nei lecin na hamphatna pen hong tamzaw ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lawm hoih lo i teel leh lawm hoih lo in ah i nuntakna pen hong susia ding a, lawm hoih teel lehang na nuntakna pen hong kilamto ding hi. Tua pen tuni-in ah lawm hoih i teel leh Topa'n thupha hong pia in, i nuntakna sungah Jesu hanga i hamphatna thugukte Topa'n hong musak in, ama ding nungta in, ama ding kipiak leh Topa'n i mimal nuntakna, i innkuan nuntakna, i pawlpi nuntakna le i gam i lei i khua adingin Topa'n lamto in, ni khat ni ciangin ah Topa adingin a nungta, Topa adingin a kizang thei, Topa min a thangsak tate Topa'n hong suaksak in, ama vangliatna mite in ei tungtawn mu ding hi cih tua teng a gen hi hang. I genna i sunsun Topa'n thupha hong piaksak hen la, a za ngai mite adingin Topa'n ama hoihna tawh hong tuamsak in ah hong nuntakpihsak ngiat ta hen. Praise and worship te hong kahto hen la, phatna la sa in tua khit tak ciangin ah Sia Dang Bawi thupha piakna tawh tuni hun a mansak ni.